Na matuka make magiga Jens mogose gati ya bonchiraria kurwate chiro ya mawagwa eywe gotoka ime county ya Nyamira bwesokia na kwa murungandia murobolio hogo chigotagura gose gotagurwa chiduka chiabo elio kurwa libaga lyo bwagachi bwegati litukulia lero nigo serikali ye county ya Nyamira ya nyaraka gose bakora bamuno mwasiri gose bawasiri ya nyakabage koligia gekora omusangerekano bwo koligia ebirengeraria igoro yokugayana eng'aneyo muri tofauti kadi Disemba na mange abana inji bamagwagwa nigo rituko rya rero basangirekana eryo korwa ebirengerero byabo igoro yokwagacha kwegeti kya esanige eng'ana abana inji abaiga bonsi kobwamo barorekana kogokera amagenderero ayo arachie kocha maega yokwagachwa kwegeti ekyo kamanyana dispute teyo asokwagache stadium ya Mawawa ndoiwana ine there is no dispute oro tigambo liri swali elimo mbalenga bawatabanga stadium teba isa kwagache Mawawa wimukia Mawawa lakini toligirira abana ko ide jusukuru bangi bawaji baracha kwagokera abora abotika bono bonyole fali toligirira fali ya mangi na bahati alikuja mara ngapi? Sinakuja mara moja. Abana baitu bali basirire sinyasore ine esa marume mbaitega haike gwanja batake buchesa na abandi bako batiotereria onyorenga ebintu biri bya marua kinyasore abana bebi ensemo yabwo chiduka chiabo chirache gutagurwa nigo nabarabwo basabire serikali ye county ya Nyamira naboigo area enene babwatirane nabaineke buna abaiga bonsi bakanirwe kunie yene chiduka magega ono kini chiduka magega ababusa tago tutwanya kokutotijesa namodoka ndwa noismo bagari esmobelete ijugo de dalira di ayana anachire waya wana kile hele kama na jina nia naombe zote wetu kabwana hadi wetu dinde hadi bwana ngokona kwa siri aye maina onye kali kumire aria ka kitu akane Nonye nabo nigo igati yabwo barorekana kwemurungania igoro yobwagachi bwegetie keiga abwo barorekana goteba buna ribaga chiduka chiabo chigotagurwa ritangani imbuya baria bairete endemere yeiga na kobeka ubwagachi ororo ritangani bonsi baranganyiwa eng'ana abana inchi abaiga bonsi kobwamo barorekana koyetugutirare neriogerimo ase bateba buna barabwo negeti baganetie kiagachwe Ono wesho cheta soyo koro kwa mchesegeti cheta kiri 11.5 para sarenda bwana minister agache geti atikiarenge mat don't ever confuse people tigegeti kagachwe atikiarenge omoroberi oyo iga bogosangiriria ebirengereria ebiga nigo boigo oikiranwa n'abawaziri aho be county yiga ya Nyamira abo baira ebirebyo nabo kwanira obuya egeti ekeiga kirarete asogokenia uchumi yense weterase kuburai bwa His Excellency amos kimomenya ribo ne serikali enene ikurawa na His Excellency Dr. William Samoei Ruto baamwire nga project inko irivaye vale kusinko irivaye kutole kuna serikali ebe kwaiga Mawawa by the way biasara bila vega nini nene sabane la tawa que un piraga porque dikia moko ni binda kwelkwe ndi no no ga muri kuli na gari kutiko tengero mpira ni mama na omweri oye nigo mo MC omagwagwa omuske apenimose nigonere abasaba abana inchi abo itangani banchirane buna amagenderero agocha onye stadium tekorosuma abantu bamito Mawawa mito kina whatsoever
na bono stadium mo teba egende mwanchirera egento chiko basabekemo tiga twanchirane amagendero munagocha Hinko reporter Getembe korwa igama gwawa eye gutuke meye bunge ya North Mugirange county ya Nyamira Injefa Tigad Isemba.